Rimchaksoa ia A·chik TR Solution channel-ona mo. Nigimina an·ching mijalni result-ko nirangna. So mijalo first round-o FR-o baita kal·jokna 14. Nigimina SR-ode baita re·bajokna. SR-ode baita re·bachimsim golatenga mo. Nigimina jeba ong·bo, mijalde second round-ode success ong·ja, indiba first round-ode house-de success mo. Nigimina an·ching da·alniko joljol nirangna. So da·alni date baitana. Da·alni date 27, 27 aro 03, nigimina aro 2025 mo. Nigimina da·alo na·songna baitako ra·baenga, jerang house aro ending kal·engachim na·simang kal·na gita man·gen. Baitakona single number ra·baenga na·songna, ia 4 mo. Ia 4-ko ra·baenga. Nigimina na·song ia 4-ko na·song, jerang house aro ending kal·enga na·simang kal·na gita man·gen mo. Nigimina da·o anga na·songna ianoniko guti minggni making ka·atgen. Unigimin da·o an·ching joljol uko nirangna mo. Direct number. Direct number mo. Direct number. Direct number-ko on·na skang, jerang WhatsApp-o join ka·na skenga na·simang join ka·na gita man·gen. Ian angni WhatsApp number 9863016257 mo. Ian angni WhatsApp number. Jerangan join ka·na skenga na·simang join ka·na gita man·gen. Weekly-de ian 500 ong·gen ne. Weekly 500 aro one day-nade ian 200 mo. Iarangko join ka·ani ja·mano guti man·gen mo. एक हफ्ते का 500, एक हफ्ते का 500 और एक दिन के लिए 200 mo. इसको join करने के बाद मिलेगा, हाँ। Monthly, sorry, weekly aro one day system ho. Nigimina da·o an·ching joljol gutiko nirangna, guti anga da·o making ka·atgen joljol direct number minggni mo. Nigimina direct number mo. Sorry, direct number-o na·songna baitarangko ra·baenga. 47, 47 aro 24 mo. Da·ode ia guti minggni ne. Nigimina na·song iako ra·enon ulta pulta imina, palta ka·emina kal·bo mo. Nigimina full hit ka·na jagana choa na·songna. Nigimina na·song iako nigrikimin kal·aibo, badiako kal·patna nanggen mo. Guti minggni ong·a nigimina na·songna full hit ka·nade agana choajok ne. Nigimina iasan ong·aigen da·alni video-de, sakantikon chiksken mitela, sakantinan best of luck, and sakantinan bye bye.